Hello, good morning. Angami Students Union khan pra Muhammad Ali Hussain aro tai laga families khan ke persona non grata tu hoile declare kurishe koi ase. Within 7 days, February 6 pa shuru kuri kena Angami jurisdiction chari kena jabole laga directive dishe. Union pra district administration ke janai dishe ke tai aro tai laga family aro aha laga generation aro tai laga khandan khan ke ILP grant nukuribole aro renew nukuribole laga janaishe. Hussain tu hoile bhal society aro shanti thakia ke bia kuribole laga kam kuri thakishe koi ase. Hussain pra Nagaland te ILP nathakia manu khan ke ahibole modot kura opor te tai guilty thakishe koi ase. Tai laga kam tu hoile ami khan laga security, demographic integrity aro indigenous manu laga futures karne khatara kuri dishe koina janai dishe. Short pra tahan laga kotha opor te janai di ase. Dzukou Valley te Friday din te anjan manu laga ekta dead body pa tu hoile Tripura pra aha laga domestic tourist Pranab Das laga dead body thakishe koina identify kurishe koi ase. Janai di ase ki Pranab Das tu hoile Dzukou Valley te January 4 te aishe, hoile bi tai laga eku khobor nathakia karne January 13 te tai harai ja laga opor te complaint aishe. Kohima Police aro Southern Angami Youth Organizations khan milai kena January 13 aro 16 laga majot te tai ke bisarishe, hoile bi pa nai. Friday te date 6 te tai laga body tu hoile nodi laga side te kunba chokra khan pra paishe koi ase. Khobor laga piche te Kohima Police, Southern Angami Youth Organization aro alag youth organizations khan laga volunteers khan dead body lobole jai kena Saturday laga morning te anishe koi ase. Dead body tu hoile etia Kohima Police laga morgue te rakhi na ase aro aji Sunday te tai laga family aro guardian khan aha piche te hi legal formalities tu hoile complete kuribo koishe. Officials koishe ki tai muri ja tu hoile ki pra murishe etu tu kobo napare, nohoile tai muri ja la te eku foul play khan bi thakia nai koi ase. Postmortem tu hoile family aha piche te hi kuribo koina janai dishe. Naga Student Federations khan pra koi ase ki Health and Family Welfare Department laga under te 97 medical officer ke regularize kura laga opor te democratic agitation kuribole thakia tu hoile etia suspend kurina rakhi dishe koi ase. Tai khan janai dishe ki etu laga mamla opor te state government khan pra high power committee banai kena ase koishe. Saturday din te second emergency presidential council meeting lui kena etu laga decision tu hoile luishe koina janai dishe. Federations khan pra koi ase ki February 3 te Nagaland cabinet khan pra resolution ekta banai kena 97 medical officers khan ke regularize order dia tu hoile etia suspend te rakhi dishe koi ase. Aro etu laga mamla opor te sabo karne high power committee constitute banai kena ase koina janai dishe. Konyak Nyubu Soko Okong, KNSK khan pra Konyak general public khan ke janai di ase ki Konyak mota khan laga waistcoat design opor te KNSK aro Konyak Union majot te January 16 te Konyak Union office Mon te meeting luishe koi ase. Meeting te KNSK apex khan pra janibole para tu hoile kunba dukan malik aro designers khan pra unauthorized pra waistcoat khan tu hoile banai kena bekai ase koishe. Etu tu hoile public khan ke confuse kuri di ase koishe. Etu khan sob sai kena Konyak Union khan pra KNSK khan ke order dishe, kun manu pra unauthorized design banabo etu khan laga opor te actions lobole laga janai dishe. KNSK working resolution number 2 laga hisab te kuntu waistcoat design approve kurishe etu hi banabo koishe. Etu laga design tu hoile moi screen te dekhai di ase. KNSK khan pra koi ase ki kun dukan nohoile tailor nohoile designers khan pra jodi approve kura laga design opor te aro dusra banai kena thakishe koile to KNSK aro KU laga joint resolution laga hisab te action tu hoile lobo koishe. Faridabad, Haryana te joakali Saturday laga rati around 6 PM nisna te mela khela laga jaga te swing tu hoile giri kena bhangi kena ekjon police officer ke morai dishe aro 11 jon manu jokhom kurishe koi ase. Duijon toh bacha khan thakishe koina officers khan pra janai dishe. Police khan para koi ase ki hadsa hua laga time te 19 jon manu khan buki kena thakishe koi ase. Osor te thakia laga dukan malik aro police manu khan tate osor te jai kena rescue kurishe koina janai dishe. Hadsa te kun inspector muri jaishe, tai laga naam toh hoile Jagdish Prasad koina janishe. Etu police officers para Chokamba manu khan ke rescue kura laga homoi te tai laga face te lagi kena muri jaishe koina janai dishe. Indian Railway khan para North Eastern State te connectivity improve kuribo karne notun underground railway line banabole ase koishe. Railway line toh hoile Siliguri Corridor, North Bengal, kote Chicken Neck koina bi jane, tate para jabo koishe. North Eastern Frontier Railway laga Chief Public Relation Officer Kapinjal Kishore Sharma para koi ase ki underground railway line toh hoile Darjeeling district te Tin Mile Hat para loi kena Rangapani aro Bagdogra jaga te hobo koi ase. Aji laga khobor toh eman te wind up kuri di ase. Jodi kunba manu notun sai thakile morom para subscribe kuri dibi, like aro share bi kuri dibi koina request kuri di ase. Thank you.